I ku bosnan Louie Louie. Kòrsou bonochi. Bonochi bon bini. Meskos tambe na tur e siguidónan di Korant Extra su página di Facebook i tambe su kanal di YouTube. Un felis anochi, bon bini na e di dos edishon di e di dos temporada di Den Ambiente ku Louie Louie. Awe nos tin un programa special pa bo, nos tin cuater invitado riba e anochi aki, pero prome ke esey mi kier a cuminsa na gradici tambe tur esnan cu a sigui nos durante di siman pasa y nos a clock riba 20,000 persona cu a mira parti of henter e programa durante di siman pasa, henter e edicion, e prome edicion dje temporada aki. Pa awe nochi nos tin como invitado entre otro un djis ki nos ta ban combersa cu Chanel de Louw. Mas aki rato nos tin tambe Giovanni Atalita cu lo tey pa di e forma nos combersa cune riba e festival di pelicula Crioyo. Alvin Daal ta bay bini pa nos combersa cunel pa papia riba e proyecto di Zoné y nos ta bay cera e nochi cu algo di ambiente di carnaval na momento cu nos haña e lider di Hats Off to Dreams cu ta señora Janis Vink cu lo tey presente pa di e forma ey Nos tin un tremendo programa di Den Ambiente cu Louie Louie riba e anochi aki. Bo nochi un bia mas, bon bini y laga nos duna inicio na nos programa di awenochi. Ban start pa mi djis introduci Chanel de Louw pa bo tuma nota di trailer di e pelicula Dating My Past. Before we dive into your story, how about I share a little bit of mine? I saw you first in a dim light glow. You were sipping drinks, moving real slow. Caught your eye, thought you'd be the one. But love in this place can't ever be won. I don't know what's wrong with me. I'm drawn to the complexity, the emotional roller coasters. Why can't I just find something more simple and just be happy with that? I'm lost. Can you give me directions? Directions to where? Back to Earth. Because looking at you, I got to be in heaven. There's someone who's been asking about you. Who? Brooke told me about you. You're Mr. Clark, right? Nice to meet you, Lexi. It's, uh, that's a cute name. I'm Ethan, by the way. I'm Ethan. What do you want me to do, huh? What do you want me to do? What the hell is wrong with you? And there is nothing wrong with having a little fun, right? What's his name? What's his name? I just can't help but feel like you're hiding something. I've made mistakes, Lexi. Mistakes I'm not proud of. He's a good guy. He'll keep you happy. Keep you happy. Love isn't just about choosing the right person. Lexi, it's about being the right person. Being the right person. Being the right person. Cheers to making good choices. To making good choices. Coming soon, manera ta indica den e trailer, dia shete di november awor lo bay tin e premiere di e pelicula aki Dating My Past y hunto cu nos manera mi indica den studio Chanel de Louw. Chanel, bonochi, bon bini. Danki Luis, bonochi, bonochi tur hende. Con ta? Hopi bon. Con ta ki expectativanan pa loke ta trata e e premiere di e pelicula? Sí, esaki ta un proyecto cu ya caba seis aña mi ta bezig ta prepara p'e. Pasobra awoki mi tin seis aña como actriz y pa mi esaki ta un honor pa ta un hoofdrol pa prome bia. Pues mi ta sumamente excited pa por a trece e pelicula bin Corsou. Pa nos, let me bisa asina aki, duna mas informacion over di Chanel. Chanel, let me just speak un rato asina aki, fourth runner up na Miss Supranational. Laga mi start back from e Miss Universe Kòrsou 2016, first runner up na Miss International 2017, fourth runner up tambe na Miss Supranational 2024. Mi ta considera bo tambe como un, let me yam'e, un influencer. Mirando con activo bo ta riba rednan social y y tur loke cu bo ta post anto pa mi ta un honor di por tin e chance di por combersa cu bo pa sa kico ta ta biba den bo anto ki bo plannan ta ki bo metanan ta. Bo comprende? Anto let me start e ora cu ken ta Chanel den momentonan aki? Chanel ta un persona hopi ambisioso i esei ta algu ku semper bin no ta sali for di mi. I'm always looking for the next best thing den bida. Anto fo'i chikí mi ta tin soñonan hopi grandi, pero mi tabata un persona hopi tímido. I Miss Kòrsou tabata un un komienso eigenlijk pa mi por a sali di mi vel, anto ègt push pa mi ta e mihó vershon di mi mes. I Miss Curaçao den 2016 tabata e promé stap di esei i fo'i e temporada ei m'a gewoon krese, m'a gewoon keda push pa asina mi logra mi metanan den bida. I aktuashon ta un di nan, modelahe ta un otro. Ami ègt stima e e proseso di storytelling. Anto ami ami ta un persona hopi visual, dus pa ami, ami ta siña mas ora mi mira. I esei tabata semper un pashon di mi. Pues den 2018 m'a kuminsá ku aktuashon na LA. Anto einan tiki tiki mi a wak un agent, mi a keda bo sa purba diferente auditiesnan. Anto ya, bo tin ku tende no den bida promé ku bo haña un sí ku ta push anto habri porta pa bo. Anto esei tabata algu ku ègt mi a ègt stress riba dje. Mi di, ok, you can't give up. Anto ta tin un fase, vooral Covid a kambia hopi den e mundu di aktuashon. Tur e reglanan, pues e skol a kambia bai online. Anto ya, esei ta kita di e e e kalidat di e lèsnan, pero m'a keda wak pa e pa mi keda studia, keda praktiká. Anto parti di aktuashon tambe ku ami gusta ta ami ta mira komo aktornan e mihónan ta ora nan ta ègt bibando e momento. Anto esei tabata un challenge pa mi hopi grandi. Ora mi a tende ku nan ta konsiderá mi pa e ròl, mi di, No, mi no por laga e bai. Pero tambe mi tabata bezig ta preparando pa Miss Supranational e aña aki. Anto mi di, Wow, kon mi ta bai hasi tur dos? Pasobra mi no ke bisa no. Komo ke split? Sí. Yes! I was split life living. Mi a biaha bai Merka, mi a bin bèk Kòrsou, mi a biaha bai bin vários bia pa mi por a hasi tur dos. Anto esei tabata algu ku bo sa, mi di, No, mi tin ku hasi mi soñonan realidat. Ma ègt push, nos a traha hopi duru, orarionan hopi largu, dianan di 20 ora kasi sin drumi, pa mi por a logra hasi tur e shotsnan promé mi bin bèk Kòrsou pa sigui prepará pa Miss Supranational. Dus, no, mi di ku e direktor, esaki ta eigenlijk mi di tres ròl. Mi ta tin dos otro ròl komo un verpleegster anto un komo un news reporter. Anto mi di, ya, mi ta haña jammer ku e e pelíkula ta bes ta stream online, pero semper mi a bisa e e e cast and crew, mi di, wak, like, nos isla ta chikí, pero mi sa ku tin yen hende ku ke wak Ku ke sigui. Juist, ku ke sigui. Anto, m'a gewoon put it out there, mi ta tin un un kadena di Kòrsou bistí. Anto esei tabata un subliminal message paso kon ku bin m'a keda un un embahadora pa Kòrsou. Dus den e pelíkula tambe m'a bisti e kadena, anto mi di ku nan bo sa Kòrsou lo ta ègt hopi kontento di por a wak e pelíkula tambe, anto vooral ku mi ta un hoofdrol. Anto el a gewoon e e direktor a bisa bo sa lo ta leuk pa hasi un première na Kòrsou. Mi di sí, sigur ku sí. Anto tiki tiki kosnan a kana pa esaki bira un realidat. Anto esei ta un soño hopi grandi pa mi, pa tur hende biba i leef mee kon Kòrsou tambe ta desaroyando den e mundonan afó. Sí. Juist. Chanel, ora ku mi mi tende bastar ku bo estudio pa pa loke ta trata e parti di aktuashon, ora ku nos wak kiko e e nivel ta? Ta un nivel universitario? Un un laga nos bisa ora bo kaba bo tin un bachelor's opleiding den den arts kon konta nos algu dje pidi. Sí, dus e skol eigenlijk ta un skol e no ta den e mundo di aktuashon you can be any age. I e skol eigenlijk ta habrí pa tur hende anto Via via m'a haña kontakto pa mi por a bai dor di e interviewing process, dus naturalmente nan ta wak e casting pa wak na kua nivel bo ta, den kua kategoria ta mas mihó pa bo, bo look, dus ta tin henter un proces promé ku mi por a drenta e skol. Anto despues nan tin diferente nivelnan pa bo keda krese i tin studiantenan ku a bira ya ku a bira mentors den e proseso. Dus nan ta krese, nan ta hasi yen audities, nan ta siña bo kon por hasié. Dus eigenlijk bo no mester tin un basic level di nada. Like if you're good, anto nan ta mira e potencial den bo, bo por krese den e skol. Si. Bo ta krese. Let me just puntra pa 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 cuanto bia pa tende, no? Let me con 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 Let's start there. Si, pasobra tin audicion. Laat ons bisa nan ta ta online bo ta informacion cu tin audicion of e cas cu bo ta traha cune, bo agent cu bo ta traha cune, ey tin un par di audicion aki nan ta mustra ta algo interesante pa bo, anto bo tin di hupa bay, bo tin di keda move bay bin. Ta tin varios Conta mi, bia, si. conta mi con con henter e proceso ta cana. Un di e auditiesnan cu mi a haya hopi jammer cu mi no a yega mas. Wel eigenlijk dos ku tabata hopi grandi. Un tabata pa un lifetime movie komo Meghan Markle. Anto m'a partisipá pa e ròl ei. Mi no a haña call back. Anto un otro hopi grandi ku tambe a ègt kibra mi kurason was un style di Bachelorette. It was a reality TV show. Y it was a Bridgerton style bachelorette. Anto e temporada ey Bridgerton eigenlijk ainda ta hopi popular. E tabata un show pa NBC, network NBC. Y m'a yega asina leu, nan tabata haci yen cos. E proceso tabata hopi largo, un par di siman. Nan a hasta test, ya, psychology tests pa wak bo mental state. Ami tabata den e top cuater di tur e mil, like there were thousands, thousands of people. Dus mi tabata den e top cuater. Anto mi mester haci diferente Zoom calls cu network executives y nan ta wak bo personalidad, con bo ta, it was a Si bo ta breakdown. flip si of no, Yeah, bo ta if you breakdown. flip, I had to do blood tests, that was the wildest thing. I had to do medical records, everything. They wanted to know everything about me. Anto al final nan no a Anto ah, bo scoge. tin di, bo tin di, con ta bisa, bo tin di grant authorization pa tur e cosnan tambe Si, si, ori. si. Ja, dus Wow. al final ora nan di cu no, ma e ma e jammer pasobra mi di wow, wak cuanto nan a pone mi bay door di dje prome cu nan bisa no. Dus e momento ey, ja, sowieso mi tabata un tiki discouraged. Y mi di, bo sa, por ta e mundo aki no ta pa mi. Maybe I'm not seeing it. Pasobra ta, ami ta un hende hopi realistico. Like some people are blindly ambitious, anto mi di, no, si ta pa mi, e ta pa mi. Ma gewoon lag'é den Dios su man. Anto un dia, un meneer cu m'a traha cune varios bia, e ta un fotografo, pero e ta tambe ta traha videoclips na LA. El a bisa mi, hey Chanel, un amigo di mi, e ta haciendo un pelicula. Wak si e ta algu pa bo, you know, audition nunca bon sa. Awel, mi ruman, nos tabata bibando huntu e temporada ei, mi di ku mi ruman, ey, can you read these sides? Dus normalmente ora bo ta set up e camera pa bo hasi e auditie, bo tin ku wak un otro hende lesa e script di e otro parti. Dus mi ruman ton ku su stem bas was like bla bla bla, ey mi di, oh my gosh, e koki por ta no ta bon. Pero ami hasi mi parti. I m'a entregá mi auditie, anto m'a haña un call back. Anto nan a bisa mi, ey, nos a gusta bo pa un otro rol. Mi mi a audition pa un rol como un mistress, anto e otro rol tabata un verpleegster. Nan di, no, bo bo character e ta e ta duna mas angelic, bo ta muchu lief. Pa un mistress. Dus, anto eigenlijk nan ta tin e casting pa e verpleegster tabata den cuarenta y pico pa 60. So eigenlijk nan no a, nan no ta ke un hende yong. Pero nan di no, ami gust'é pa e verpleegster. Anto einan e porta a habri, m'a biaha bai Nashville, Tennessee. Dus e koe a duna mi e pep in my step van hey, misschien is dit toch wel pa mi. Anto m'a sera konosí ku e cast en crew, nan ta nan ta manera un famia eigenlijk. Anto toevallig mi ta tin souvenirs di Kòrsou, m'a parti nan, anto nan a ègt gusta ku mi personalidat, ku mi ta hopi humilde. I nan di no, nos kere pa un otro ròl, un otro ròl. Dus nan a mira mi komo un persona ku in the back, Multifacético, juist, sí. anto in the back of their head, nan di no, mi tin Chanel pa un otro kos, mi tin Chanel pa otro kos, paso m'a laga un impreshon riba nan di e promé bia. Anto asina m'a sigui krese, anto awaki mi tin mi hoofdrol, dus mi ta hopi kontento di esei. Anto mi sa ku un ròl asina e ta importante pa bo por karga e pelíkula. Si abo no ta bon, e pelíkula no ta bon. Sí, juist, e ta, e ta, e ta, e ta dep anto bo ta pèrdè liori. Dating my past. Kon e kontakto ta bini? Kuantu luna dediká na dje, anto kiko e reakshon ta ora ku e ta kla, anto ku bosan tur ka aktua den dje a a sinti mira? Dus nos tin fo'i aprel eigenlijk nos ta bezig kuné i ya e e pelikula normalmente tin un proseso di firmamentu anto post production. Sí, juist. I Mi tambe, locual cu mi gusta cu nan nan ta valora mi opinion y caminda nan ta mira ki abo ta haya mi di no esaki si o esaki no, dus esey mi a gusta di nan, nan ta echt. Nan ta keda open, nan no ta strak. Hopi habri, juist, anto mi a gusta cu nan asina. Tambe locual cu ta pone mi contento ta cu nan ta biniendo Corsou, esey tambe ta un algo leuk. Ku nan por bishita Kòrsou anto wak pa por ta den futuro nos tin proyektonan lokal tambe. I e e pelíkula mes ta basá riba un buki di author Aaron Jordan. Su buki ta riba Amazon. Anto nan a krea un script basá riba e lessons den e buki mes. Pues eigenlijk e e esun di mas grandi ta pa balorá bo mes komo muhé. Y asina bo ta mira e hoofdrol Lexi, e ta un relationship therapist cu ta trece su clientenan back in time ora el a date tres guy. Anto di e tres guy bo ta haya sa ken t'esun cu el a scoge basa riba locual cu e mes a siña. Anto op un gegeven moment bo ta realisa cu she's a therapist pero she went to therapy. Dus Sí, juist. sí, esey ta algo cu bo ta. Ora fe ora mi wak e trailer cu ta pasando ora riba pantaya tambe bo ta mira cu tin laga nos bisa tin tin e pida ey ta tumando lugar anto e e ke ta bay ta ke men e trailer ta net bon e ta wanta bo curioso pa bo bira anto tog Lemme bisa asina aki, e ta yuda pa empoderá hende muhé tambe pa bo make your choices nan. Sí, skohe un partner bon pa bo mes. Sí, anto al final e persona ku bo ta skohe, it makes a huge difference. E kalidat di bo bida ku e ku e partner ku bo ta skohe. Pues mi ta, mi no ke bisa too much, pero ta al final bo ta mira ku el a skohe a healthier choice. Ok, great. Um, ora ku nos wak um, di e forma aki, um, Chanel, um, e produkshon ta kla, bosan ta bai estrená dia shete or aki um, na Kòrsou. Kiko ta e, um, laat nos bisa, espektativanan di parti dje produktornan, e doño di e material? Kiko, um, kiko nan plan ta? Nan ta, nan ta kompartí esaki ku bosnan? Sí, nan nan plannan ta pa e pelicula draai dos siman, anto si e ta bayendo bon por ta e ta bay mas largo. Y e nochi final nos tin e premier ta invitado so pa asina ya VIP's get to see it, hendenan close, hendenan den diferente industria, influencers, pa e ta un nochi espectacular. Pa nan por mira anto asina habri e curiosity pa bin wak e pelicula. Dus nos ta bay tin un red carpet gala event na The Movies den otro banda. Sí. Y mi ta echt excited p'e. I'm already looking for my outfit, you already know. I have to show up and Ba show ba ba out. ba Sí. ba scoge caba, bo tene caba. Yeah, they're Of making ainda it no? as we speak. No, Ah, nos ta okay. bezig ta trae, sí, Nan ta un bezig ta diseñador trae. local, sí. No, okay, hopi great. What's next? Well, I have another project coming up. Ok, great. Sí, dus mi ta super excited p'esei. Anto, manera mi ta mirando, nan ke hasi un sequel di e pelicula aki. Dus por ta esei tambe lo bini den futuro. Ora ku e pelicula keda premiere na Kòrsou, e intencion ta tambe ku bo mester Crea fondo of algo pa bo por haci e premiere na Merca tambe pa bay box office. Sí. Kico ta e, e laat nos bisa, kico pasa over dje parti? Sí, dus local Curaçao Tourism Board ta un parti hopi grandi den e premiere aki local na Corsou. Yes. Y na Merca mes, nan mes tin nan hendenan cu theaters cu nan ta bay haci nan deals cune. Y despues di esey nan tin distributors Pa streaming networks, dus Amazon Prime, Comcast, Tubi, ta depende ken, it's like a shopping, shopping around who wants it, dus tin hopi interes caba pa esey, dus mi ta ansioso pa wak. No cu mi ke sa e montantenan. Pero bo ta haña un royalty fee segun e pelicula sigui cana bay of tende ki m'a hacer un deal cu bo anto esaki ta e montante cu mi ta paga bo. You did your thing. Sí, dus Anto nan ora mi tin mester bo mi tin yama bo pa premieres of kalke otro event cu tin mester. Sí. Anto bo no tin bo ta haña un royalty percentage den e produccion of esey bo ta deal? E ta depende riba e director anto kico nan mes ta dicidi riba dje. Dus normalmente ya in my case nan tin un actors fee. Dus esey ta den tur e e orarionan cu bo ta traha on set. Royalty fees esey ta mas pa e producers, executive producers, behind the scenes tambe e author. Dus esey ta keda den nan man kico nan ta dicidi, si. Ok, great. Chanel, pa clausura mi kier a desea bo tur clase di exito pa e uno, e oportunidad cu bo ta bay awor aki cu laga nos bisa di e forma mas great na Corsou, cerca bo mes hendenan aki na Corsou cu porta ta habri nos ta bay e chance di mira e estreno di un pelicula caminda abo ta e protagonista, anto Pa ami ta importante pa esaki ta e first stepping stone pa bo pa sigui bai. Anto e ta demostra un bia mas ku ora bo tin un ambishon den algu, no entrega. Sigui kana bai, ounke kon duru e ta, maske kuantu no bo tende, usa kada un no pa e ta un un building brick pa bo por sigui bai dilanti. Esei ta sigur. No, mi mi ta hopi kontentu pa asina mustra tambe e hobennan na Kòrsou mes ku, you know, the world is your oyster. No limita bo mes. No kere ku oh por ta, no. Gewoon pensa there's always a way. Where there's a will there's a way mi ta bisa. I mi sa ku tin hobennan hopi talentoso na Kòrsou. Tambe mas i mas mi ta mira ku hopi di nan ta papia ingles. I nan ta dominá nan ingles hopi pasobra nan ta keda wak e media, nan ta keda wak televishon, nan ta keda stream riba TikTok. Anto mi sa tambe ku language no ta bai ta un barrier pa nan si nan sigui. Foral den e mundu di di film, esei tambe mi ta sigur ku Kòrsou asina nan nan ta tambe ta bira manera inspirá pa bai pa nan dreamsnan. No, great. Tabata un placer. Danki Luis, tabata Bon, echt un placer. sigur ku si. Nos a kombersá ku Chanel de Louw, nos aktris lokal. Lei mi kuminsá yama el asina ki nos beyesa lokal i nos bèl tambe ta bati na porta ei. I nos ta pendiente pa dia shete di novèmber e première di e pelikula internashonal Dating My Past kaminda ku Chanel de Louw tin e leading role. Pa loke ta trata e pelicula aki, e evento manera Chanel informa ta bay tuma luga na The Movies na Otrabanda y mi ta kere mas den dia aki nos lo bay haña sa mas pa loke ta trata e parti aki. Laga nos djis laga bo wak tambe e parti di e productor cu tambe ta duna algun palabra pa loke ta trata e pelicula aki pa di forma ey nos cera e segmento aki. Ban p'e. Hey, what's up, beautiful people? It's your boy, Aaron Jordan, Mr. Know Your Worth himself. I am the executive producer for the film Dating My Past, as well as the author of the book The Power Within, A Woman's Worth from Both Sexes, that actually inspired this amazing movie. This is a film that is so relatable to many because of the complexities that we face on this journey of finding love, right? Lexi, played by Chanel Delow, faced that very same sentiment, not only questioning her value or her worth in finding in this love space, but also having her past hinder the progression of her finding the right person. Get ready for the international movie premiere. Kicks off in Curacao on 11-7, November the 7th. And get ready for the U.S. movie premiere kicks off November 16th in Murfreesboro, Tennessee. Hey guys, grab your spouse, grab your girlfriend, grab your homegirls, and get ready for an amazing night for the premiere of Dating My Past. Dating My Past ta keda estrena dia shete di november proximo, manera mi indica awor y den The Movies na Otrabanda. Y pa nos Chanel, tabata un placer cu bo tabata te esey cu nos den studio Masha aki danki. den ambiente cu Louie Louie. Thank you very much. Yes, anto ambiente tin. Masha danki Louie. Sigur cu si. Danki. Ban pa un break cortico, ora cu nos stay back nos tin nos siguiente invitado den Den Ambiente cu Louie Louie. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Y cu bosnan Louis Louis. Sí, nos dos. Nos stay back. Aki den den ambiente cu Louis Louis. Uh, feel free. Feel rustig. Sí. Hunto cu nos awe nochi nos tin señor Alvin Daal. Um, let me bisa asina aki. Como mi cuminsa introduci Alvin? Um, mi no ke usa e parti di trabou, so nos un di dos no ta papiando over di dje awor aki. Pero Alvin ta un di e um, personanan cu ta siguiendo henter e desaroyo musical internacional y tur loke cu tin di haber cu no solamente e parti di, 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 laat ons bisa di con e bida di artistanan ta, e ta den e team di maneho di Efrem J. Aparte di esey tambe e ta un persona cu a sigui henter e parti di royalties pa loke ta trata artistanan y awor ki tin un proyecto nobo cu ta bay wordo presenta cu yama Zoné. Alvin, bo nochi bon bini. Bo nochi Luis, contento di ta keda un prome bia. No, great. Mi ta spera manera bo bisa ta prome bia y lo tin mas bia tambe. Conta nos Zoné, con bin Zoné? Kiko bo a mira ku nos artistanan falta anto ku nan no ta hasiendo uso di dje anto ku bo ta bai pone spotlight riba dje? Bon, laga mi bai bek na tres luna ongeveer pasá, ora ku mi a un tiki mas ku tres luna riba petishon di e minister di Desaroyo Ekonómiko ku ta tei ku e direktor di e sektor di Buitenlandse Betrekking a pidi mi desaroyá un maneho ekonómiko, dus pa sektor di muzik. Anto e ora mi a hasi un investigashon di nos ekosistema di muzik ku básikamente ta bai analisá di unda nos muzik anto ta mará na kua género di muzik, pero Kon den tempu, bo ta papia di kuatershen aña, nos muzik a desaroyá. Nos músikonan ta ta siña muzik, ku ta studia nan ta studia òf nan ta ouditivo, dus nan ta siña riba nan mes, skucha, tende, kon nan ta bou di otro, etsetera, etsetera. Dus e ora nos a desaroyá un maneho pa eksportá muzik ku ta sali fei yu di Kòrsou òf hende bibá na Kòrsou bai pafó. Pasobra ta un produkto di èkspòrt e ta. Esa e ta generá entrada pa pa e artista pero pa pais tambe. Ta laga mi bisa den nos ekonomia op eina e sektor di mas chikitu ta e sektor di entretenimiento boi kua muzik ta kai. Dus bo tin agrikultura ku ta kasi nada, despues ta bini entertainment pa laga mi bisa kisas ta zona straño pa abo ku ta den e mundu ei di un manera of otro. Pero ora ku e maneho ei nos a lanta un ofisina di sostené pa sostené i eksportá muzik na Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Anto e siguiente kos ku nos a hasi ta, ta sa ku bo ta kòrda un seis homber nos a organisá un konferensha ku entre otro Trey Taylor, Troy Taylor, dus nos a buska poko guru producer eigenlijk, vooral den laga mi yama muzik den e pretu, nan ta soul, R&B. Urban, vooral urban, ku a bini aki nana, e koe ta un éksito basta grandi na Sambil ei. Pero éksito den sentido ku vooral i remarkablemente mayoria di e kuarenta hendenan ku por e lugá ta tuma ta hóben. Segun mi no ta tin niun hende ku ta pasa kuarenta aña. Anto Ku bo a mira e ora ei ku e hendenan ki unda nan ta? Nan tin talento. Ora bo sinta papia ku nan, awor ki tin dos a bai un un tipo di camp na na Atlanta, ta dos ku nos a selektá despues di un proseso ku tur por a apliká. Pero bo papia ku un hende Louis eigenlijk ku ta laga mi bisa hendenan a keda masha impreshoná puntr'é tende e kosnan ku bo ta traha ei no e produsí ei ke bo ta hasi ku nan? Pero no nan so ora mi ta ta hasi investigashon tambe no poko músiko hopi konosí na Kòrsou aki mi no tin menshoná nòmber pero músikonan ku tur hende tin rèspèt pa nan. Bo puntra nan tende ki ambishon bo tin. Unda bo ta mira bo mes komo músiko aki sinku aña? Kiko bo ke logra? Na manera kos tin bia ku ta promé bia ku un hende ta hasi nan e pregunta ei eigenlijk. Nan ta keda boka abrí. Nan ta keda boka abrí. Nan ta kuminsá splika bo e ora ei kuantu kos nan ta hasi pareu. Eigenlijk bo ta kuminsá mira ku okey e hende aki Eigenlijk tin años kisas ta buskando, ke manera ta purba yen kos, e ke hasi un doorbraak. Laga mi bisa doorbraak den sentido ku bira konosí eifonan manera Ifrem J òf Irsais na modo di papia. Pero e no ta hasiendo nada p'e yega einan sino ku no ta e konan hopi bon ku e traha ei. Of e ta hincha nan pone nan riba Spotify ku YouTube, anto einan anda. Of e ta keda ku nan, e tin nan eigenlijk ta spar na mon di papia pa un dia e hasi e ko ku e tin hopi gana di hasi. Anto bo ta mira esei ke hobennan ei tambe. Nan nan tin masha, mi ta gaña bo, masha hopi talento mes, pero e mes pregunta, so mi ta hasi tur hende ku mi papia kuné, tur músiko ku mi papia kuné. E ultimo lunanan aki ta riba e koe mi ta puntra ki bo ke hasi. Anto e ora ei eigenlijk bo ta deskubrí ku loke nan no a para ketu na dje nunka, no a haña guia pasobra no tin eigenlijk ta kon bo ta laga mi bisa hasi traspaso di ta tin un talento, un talento hopi bon. Bira empresario. Músiko ta empresario si bo ke. Un ta un ta un artista so bo ta, un producer, areglista, un songwriter. Bo e koe bo por hasié bo bida. Anto ora bo tin no di traha den un kantor, laga mi bisa traha un computer. Cuarenta Hasi ora pa otro siman. kos, cuarenta ora pa siman, hay un salaris ku bo no ta satisfecho kuné, den weekend bo ta laga mi bisa hasi Hasi tur loke bo algu. por hasi, algu, bo ta hasi aserka, pero eigenlijk kiko ku bo ta hasi den siman cuarenta ora ei, no ta koe bo ke pa bo bida. Anto e ora ei e workshop ei aki ku nos ta bai duna di nuebe aki, mester ta un yuda e e artista ei formula eigenlijk su brand. Juist. Ken bo ta? Ken ken bo ta? Ki ki e konan nèchi ku bo ta traha? Nan ta sali fei algu. Un ta sinta bo ta sinta gewoon, ah no mi ta traha un kantika ta ta kosnan ku bo ta biba. Mayoria, sea ku ta urban, bachata, merengue, ritmo kombiná, e konan e vooral enan ku ta skibi ei, e koi ta sali for di for di nan. Fi algu, si, e For di nan ser, di e hende ku nan ta. Pero nan story no nan sa. Nan no sa ku nan t'ei, ku no ta esunnan ku ta gusta nan disko, nan ta den farandula lokal, si nan bira un tiko popular, de bes en kuando nan ta bai na Hulanda, bai kanta etsetera etsetera. Dus e e laga mi bisa e stepping stone ku nos ke duna nan ta, hende kon bo ta identifiká bo bo marka. Anto mi por hasiel no paso mi den tempu. Ma m'a studia laga mi bisa merkadeo ku eksportashon di muzik, pero manera bo sa mi ta manager di un artista sin ku mi ta tin nun konosementu dor di hasi ta realisa mi mes ku novèmber aki no novèmber aki no den e temporadanan aki somewhere un dia m'a topa Juni Chikí. Sí. Eigenlijk. Anto a crea e Efrem J despues. A crea e Efrem J ei despues cu awor aki poco tempo cu ta tin un coco gas m'a splica e tin hende cu no sa eigenlijk ora bo papia di Juni Chikí ta over ke bo ta papia. Juist. Pasobra ta brand, el a bende su mes, tin un imagen eigenlijk, tin un estilo unico. Bo sa, anto mi ta mira rond mundu eigenlijk. Kema unda ku nos bai, bo ta mira ku e ta rekonosibel. E ta, laga mi bisa, e artista ku su mes estilo, ku e nomber masha difisil mes pa pa latinonan, Ifrem, e PH ei, eigenlijk ta ta, pero kon ku bai bin nan sa ta ken e ta, nan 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 ta rekonosé. Nan ta rekonosé, nan ta rekonosé su muzik. Anto, laga mi bisa, bo ta mir'el e, paso e ta hasi un par di kos, ke men un ta ami, ta e mes ta hasi un par di kos di semper. Fuera ke la, laga mi bisa, krea su brand, proyektá na unda e ke ta, e ta proyekt'é seka su fanátikonan tambe. Anto e ta, laga mi bisa, hasi un Trabou di tur dia. E ta traha mesco cu ami cu bo, cu ta traha cuarenta ora. E ta bezig ta contesta su fanaticonan cu ta comment riba Instagram, riba Facebook of riba tur social media. E ta den contacto cu nan. Anto e coy ta crea un band cu cada bes ta keda crece. Dus Naturalmente, dies pico aña pasá mi ta taya ku hopi great kiko un artista yu di Kòrsou bo ta yega na Argentina tin dies mil hende por ahí bonan ta manera antes menudo bo sa kon mi koe hendenan ta bira loko kuné. Anto abo ta para wak kuné Ami ta para wak kuné ta ki ta pasa aki pero bo sa bo ta realisá ku an ta e kos ku e artista ei ta hasi. Ke men di e marka ei ke ta keda tra riba dje tur ora. Hende ta rekonosé, hende ta gusta e muzik, nan ta keda buska e muzik. Anto, laga mi bisa ta djesei bo ta biba, ta da di e fanátikonan, hendenan ku ta bini na bòshi mas grandi nan ta, bo ta wòrdu pagá pa bo perform. Òf Hendenan ku ta bai follow, ku like, ku stream bo kanshonnan, bo a menshoná e parti di kome koi, kada bia ku hende stream no, un par di sènt drenta den bo pòtmòne. Anto ora bo tin kanshonnan ku tin miyon, ku dos miyon, ku sinku miyon, ku dies miyon, Tur artista mester tin un par na Kòrsou sa eigenlijk kiko e koi ta nifiká pa nan. Finansieramente pa nan, yes. Finansieramente. Ta laga mi bisa ta un laga mi bisa un entrada ku bo tin anto te hasta penshon pasobra manera bo sa e mientrastanto e e e kemen ta stop. Correcto, si, e ta infinito. E ta infinito eigenlijk. Dus e esei nos ke ba e e hobennan ku den e workshop tende traha krea bo bo marka bo brand eigenlijk siña nan eigenlijk oke mi ta interesa pasobra mi ta musiko. Nos nos mayoria ku ta traha no ta no ta músiko, pero kon bo ta lansa un kanshon nobo eigenlijk pa bo haya e impakto ei ku bo ke una bes bo krea bo brand? Kon bo ta plania esei? Kon bo ta plania bo ta bai atendé ku bo fanátikonan, dus promové bo kanshon via social media? Via Spotify, via Facebook, via Instagram, via TikTok. Ke men kon komo ta plania e asuntunan ei, anto komo ta deal e ora ei, so bo plania, bo promove un kos, bo ta bai haya hende ta aserka bo, kon bo ta deal ku e kos ei? Komo ta deal ku, por ehèmpel, fiha kuantu bo ta kobra? Pa pa perform. Hende bisa bo bin canta eigenlijk te ora bo ta bay pensa no bo mester a pensa e cos y caba determina pa bo mes pasobra ora hende cuminsa yama bo of yama bo manager eigenlijk un te ora bo ta bay wak no no por bisa bo nada el a bay el a haya Luis haya banda nan pasobra tin tempo y pera dus e tipo di Laga mi bisa kosnan basic ei nos ke duna nan anto nos ta den laga mi bisa e momento apropiá. Paso happen to be ku na Kòrsou aki awoki tin dos distribuidor. Muzik awoki ta digital so praktikamente e ta wòrdu distribuí pa mundu. Tin un pareha ku ta biba na Hulanda a establesé akinan ku ta Big Boss Music. Punt nl a laga mi bisa ta bai lansa e dia ei, mi ta kere ofishal, Big Boss Curaçao ku ta distribuí. Nan ta distribuí en koperashon ku The Orchard. The Orchard ta e kompania distribushon digital di Sony. Ke men no ta Sí, un ta ko un ko ku ta bo nos ta bai hasi. Juist. Ban dje esei bo tin Ziconan ei, eigenlijk tambe tin un online, un kompania pa distribuí. Purba kòrda e nòmber den mi kabes, el a kita for mi kabes un ratu, pero e Ke men di si bo tin miedu di a bai buska bo mes ku ta TuneCore òf Ditto, laga mi bisa un dje kompanianan ei, awor ki bo tin na Kòrsou en ieder geval dos kompania di hende ku ta yu Kòrsou ku bo ta mas aksesibel ku bo por Ta fasilitá tambe pa bo. Fasilitá esei pasobra export un bia mas ta dis pone e kos ei pa e wòrdu distribuí digital. Anto promove. Ta esei bo mester. Anto laga mi bisa bo ta saka e frutanan mas lihe di loke bo ta pensa den termino di haya un fan base mas grandi kada be. Anto genera entrada, genera gig, dus toka genera entrada. Ora ku bo wak bek bo ta papiando awor ku bo tin un grupo di hobennan ku ta interesá ka bini e promé presentashon ku boso a tene. E e lèmi mi ke e grupo bieu, pero e grupo di dékada ochenta, nobenta te asta 2000 ta sinti nan muchu trankil, pasivo den e kokun di abla papiamentu anto ku no ke no ke krusa. Bo sa, mi mi no sa, mi no por bisa asina sin mas. Eigenlijk tin, laga mi bisa, tin di nan yega, mi ta kere na edat ku nan ta ni interesá mas eigenlijk. Nan ta tin nan tempu, nan éksito, nan traha nan nòmber na Kòrsou, ku den e género ku nan ta, nan no ta interesá muchu mas. Pero no ta tur. Tin tin ku ta interesá. Anto mi sa pasobra mi lòs di lokual mi ta hasi awoki, hende ta keda aserká mi pa Pa konseho, pa konseho, pa yuda nan ku esaki ku esaki. Anto mi mi ta hasié grag. Loke mi ta haña remarkabel ta si ku e suna hopi mas yòn, ta hopi mas interesá. Anto, kompará ku esunnan ku bo ta menshoná ei di ochenta i noventa, esunnan ki si a lanta den e era digital aki ful ful. Dus nan konosé otro. Poko dia ei, eigenlijk mi ta papia ku un jovenan ei, e mester a konvensé mi ku nos a bon kiko ta un kasèt. Kon e ta funshoná. Nunka e no a, pasobra e tin binti, bintiun aña, nunka e no a hasi nada riba CD. Dia m'a kuminsá atende ku Efrem, eigenlijk ta CD ta ta na moda. Dus nos a pasa kaba di di kasèt, long play ku kome koi, bai CD. Dus un, bo tin ku imaginá bo ku tin un generashon awoki ku no sa mes ki ta CD eigenlijk. Kada bes mi tin e diskushon ku Ifra mes, pasobra e ke saka CD. Pasobra, pafó di Kòrsou si, si bo bai un gig, bo por tin merchandise, en e merchandise ei ta por ta CD. Hende ta kumpra legumai disko di vinil. Tambe a drenta, tin un trend awor aki. Si, tin un trend, e ta kresiendo bek duru duru, pero ta basta niche ainda si. Pasobra e ta basta karu tambe. Dus ta un grupo di hende eigenlijk ta verzamelan, anto ta kumpra. Pero e hobennan eigenlijk ta, e ta hasi nada, ta riba su laptop, su tablet, Anto ku online e tin tur kos ku e ta hasi na modo di papia, asina ta funshoná. Anto e generashon mas bieu ei eigenlijk a keda un tiki den e tempu di bo sa nan bai mei ku e digitalisashon di musika. Anto nan a bisa mi ta kòrda mi mes a yega basta aña pasá di Purba introdusí un karchi tempu ei ainda no ta tin online manera nos konosé awoki. Ta internet si, pero un karchi ku bo por download muzik eigenlijk a bin masha, no un karchi, manera un credit card asina. A bin yen diskushon no ta kiko i ta eigenlijk. Dus nos Generashon eigenlijk ta Hopi. Hopi slow den bai ku ten. Pick up. Pero esunnan djawoki bo no tin. Loke si mi ta ripará tin ta siempre bisa bo tin tin ora mi bisa bo di músiko konosí nan nan tin basta aña nos konosé nan akinanan anto seka nan tambe awo tin e laga mi bisa E entusiasmo di hey bo sa mi ke dal e stap ei. Dus bo ta mira ku nan tambe ta yega serka e music office. Pero laga mi bisa mayoria bia ta mi ta headhunt nan. Dus mi ta invita nan ey ban papia un rato eigenlijk. Anto mi ta papia ku nan ki ki bo tin ki ki bo tin bo sa anto asina ei. Ki bo plan ta ku bo material ku bo loke bo tin. Nan nan nan. Ke hasi algu, anto e problema ta, of no problema, e no tin of no ta tin un support aki na nan na Kòrsou. Ku tur respèt, nan tin un asosiashon ku ta amak eigenlijk, pero no hende ku bo papia kuné kasi bisa bo, hey, si mi ke a un kos mi ta bai Serka Amak pa pa haya Pa haña mas sosten. informashon, pa haña sosten. Juist. Amak ta den e proseso si, so nos ta tin konversashon tambe ku ku Hunnely, ku Gino. Eigenlijk un proseso si di ke bai nifiká mas pa su miembronan ku mi ta haci un desaroyo masha bon mes, pero e proseso ei tambe ta kana hopi slow. Si. E tin ku bai hopi mas lia paso laga mi bisa si un hende no ke yega music office, Anto e ta sintié mas kómodo ku ama, foral pa hendenan ku ta den tumba, den den seú ku tipikonan ei. Bo mester tin e e manera pa bo ofresé bo miembronan e soporte esei. Alvin, un pregunta djis promé ku nos terminá e entrevista. Royalty pa muzik lokal. Un tempu el a lanta, el a bolbe baha. El a bolbe lanta, el a bolbe bai keto awor aki. Pero segun mi tòg tin hopi di nos artistanan lokal ku ta keda ketu ora ta papia over dje esaki pasobra nan pa e parti laga nos bisa digital òf internashonal nan tin nan piesanan registrá na Buma Stemra, na ASCAP, na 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 sierto di e laga nos bisa e agensia grandinan ei. Kon kon ta ki situashon ei? Sí. Loke bo ta referí na dje ta e diskushon ku ta bin de laster ei Ku radionan ta bai kobra, kuminsá kobra royalties sí òf no? Sí, òf Duca Pro ta bai kobra, ta un kompania ku a lanta. Ami ta kere ku e. Intento, pasobra mi tin basta rato atrobe manera bo ta bisa sin tende nada di Ducapro. Nos ta tene un reunion si cu Cooper, dus minister Hato, Gibi Duran tambe ta tey como parlamentario. Anto entre tanto Bureau Intellectuele Eigendom a haci un cambio pa si un organisacion mes ke bin haci algo na Corsou. E ta mará na sierto kosnan ku e tin ku kumpli kuné. Laga mi bisa, bo sa dikon e diskushon ta bira difísil hopi bia? Si bo tin tempu mi por splik'é den kòrtiku. Pasobra ta un idiotes pa mi bisa asina ei. Bo un whoever lanta un organisashon ku e meta pa kobra Radionan pa of duna nan licencia ta esey ta pasa, nan ta paga pa toca muziek. Nos economia no ta hopi chikito. Mayoria muziek cu ta toca ta di artista djafo. Dus ora bo bai saca sèn fei binti radio, tur hotel, pasobra tur caminda cu muziek ta zona pa publico, bo por cobra nan. Ta saca, si bo ta saca sèn fei economia di bo pais, mandele afo. Pasobra e locual cu e artistanan ta trece riba mercado akinanan, cu e Laga mi bisa di e adultonan ku ta skucha muzik, e no ta nifiká nada nada kobra royalty òf lisensia pa e hende ei akinan. Nada nada. Kere mi e no ta nifiká nada nada. Kuantu sèn bo por generá eigentlik? Dus e ta un nonsens. Loke si mi ta kere mester pasa ta ku artistanan mester. Of un un no nesesariamente artistanan mester lanta un organisashon ku no zozeer pa bai kobra radionan, pió ainda mi ta bisa radionan mester tin representashon den horeka mester tin representashon den ku ta vigilá nan derechinan sigui dus kon ta ga om ku nan derechinan paso un kos ta ku Mayoria artista, nos tambe, dus Ifrem tambe, nos ta manda un kos pasobra bo ke pa promove. Dus ta bo meta manda ku e radionan. Bo tin belang na kobra nan eigenlijk, e radionan, pa nan toka. Otro kos ta bira si ku un negoshi ta usa bo muzik pa bende su produkto den propaganda. E ora si mi ta haya ku eigenlijk, nos nan ta yama e kos sinkronisashon, hende tin ku paga, por lo menos kuminsá na pidi, pasobra e ta bai awoki sin pidi, ta gewoon ta kue ku nan usa. Tende pa tene propaganda ku bo bo muzik trae dje. Bo muzik trae dje, anto bo ta gana sèn, pasobra bo ta usa mi muzik, pasobra bo ke atrae sierto sierto kliente, merkado eigenlijk, pero ami un tin boodschap na e koi. Anto ora ku Ami komo músiko bai pidi bo sponsor nunka bon tin. Sí. Bo ta komprendé kico mi ta men? Dus, pa esei bo mester tin un organisashon ku ta un vereniging tambe. Dus no un stichting manera di Duca Pro ta. Un un organisashon kaminda bo tin tur e partnernan representá den. Anto bo ta traha afspraak si Kon ta laga mi bisa kaminda hende tin ku paga por lo menos pidi permit pa hasiel. Pasobra ta laga mi bisa na Kòrsou ta laga mi bisa un dje tiki kamindanan ku nada no ta pasando. No komprende? Pero bini ku un kos pa bo kobra radionan, kobra hotel, restaurant, tur kaminda ku ta draai muzik òf promotornan ku ta organisá kos eigenlijk ta sèn ku bo ta saka for di bo pais eigenlijk. Anto ta negoshi bo ta hasi, pasobra pa bo administra e koi, bo ta den e lokual e lisensia ku bo ta kobra, bo ta kobra sèn pa bo hasi ganashi tambe. No ta nada liefdadig. Dus p'esei mi mes ta pensa ku gobièrnu, anto mas skibi henter un nota osi koi, gobièrnu hasi algu. Anto nos a diskutí e kos ei den e reunion ku ta tin, anto a. a hasi un proposishon di kambio di e lei riba derecho di outor pa evitá ku un hende por bin pa loko, anto banda di esei tambe. a laga kon yama awoki rak, Regulatory Authority, bai studia eigenlijk si un hende mes ke bin pasobra bon por parea. Si e insistí, pero si e ke bini, bo tin por normear si kuantu sènti mas e kobra. E kosnan ku mi tende mi hendenan manera GB Duran splika ku Duca Pro ta kobra 3000 florin pa luna ta un lokura. Sí, sí, un lokura. Eigenlijk. Anto manera mi bisa bo, e sèn ei E artista mes eigenlijk no tin un boodschap na dje. Cuantu ratu su cancionnan ta toca riba un dia, cuantu hende ta scucha nan, cuantu caminda ta toca nan. Dus no tin nifica nada p'e. E no ta bisa, si bo si bo no tin alrededor di un par di 100.000 hende ta scucha bo, royalty no ta nifica nada. Juist. Alvin, nuebe di novèmber, e esun ku ta interesá pa bai, p'e bai sigui e proyekto Zoné. Kiko bo spera? E por spera, e no di paga nada, e ta gratis, pero ta limitá si. P'esei nos pone ku hende tin ku mèld su mes an, registrá via di e email ku ta alvin at curaçao music office Alvin at curaçaomusicoffice dot com paso ta 30 hende por participa. 30 hende so nos por handle na e prome workshop aki. Anto e ta haya un laga mi bisa manera mi splica bo e ta workshop dus ta hopi interactivo. Nos a desaroya nos mes Na Papiamentu un guia pa artista y musico. Bo. E ta online caba, pero mi no a sakele, dus mi no ta bay bis'e akinan tampoco. Mi ke usa e workshop ey Pa pa bo e usa pa e participantenan, mi ta lans'e, pero ta bay ta gratis, dus ta un koku tur musico na Papiamentu, mi no hopi tempo den, tur musico, tur artista aki rato por subi. Riba mi ta kuminsá despues di nuebe promové por subi anto hasi uso di Toma dje. nota di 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 A ta e splika guia. stap pa stap kada kos. Mi bisa bo branding, komo ta desaroyá bo branding, komo ta plania bo release. E ta gewoon stap pa stap komo ta determiná bo bo fee ku bo ta kobra pa performance. Tur kos. Testa over di komo ta registrá na Buma Stemra, komo ta sòru pa bo haya e sèn ei. Eigenlijk tur tur e tipikonan ei bo ta haya aden. Nuebe di novèmber, unda? Nuebe di novèmber e ta na Amasia. Amasia ta na Pletterijweg, dus den e edifisio di Meo, e restaurant ku tin ei bounan. Kaminda tin e toren kòrda, kaminda tin e barku na parera ei. E ta di un or Pa mitar di seis. Alright, great. Alvin, danki ruman. Un placer. Danki, no, manera bo a bisa ora e prome bia, no e ultimo bia, esey ta importante pa mi. Si, no, anto mi ta spera pasobra mi ta bis'e tog, ma ma tra dos guia, ke bia uno pa ku ta mas hopi mas riba promocion. Ku lansamentu, ku komo ta export eseinan. Mi a traha un guia eigenlijk despues ku mi tin kombersashon ku mucha homber ku ta traha na Bureau Intellectueel Eigendom kada bes ta yama mi. Mi a traha un guia over di derechi di outor eigenlijk tambe na papiamentu. Ta bezig ta traha e layout. Anto esei tambe un dia nos lo por papia. Pronto lo por papia riba dje. Esei sigur sigur manera ta kla. Tuma kontakto ku mi pasobra mi ta kere ta laga nos bisa puntonan masha importante mes pa nos artistanan lokal por haña siñansa for di dje i pa nan tambe por sigui desaroyá nan mes i stòp di sinti nan mes trankil ku nan produkshon ku tin bia ta nivel haltu pero ku nos ta manta nos mes den laga mi bisa asina aki den e komunidat ku ta papia papiamentu anto nos tin miedu di krusa pasobra Mi sa kiko tin efo. Sí, anto laga mi bisa e komunidat ku ta papia papiamento ei no, entretanto e ta mei miyon hende sí. Sí. Pero nos, nos, ta manera bo ta bisa, nos ta konfortabel na kas aki, nos ta pensa ke kuantu mas nos por logra efonan. No, danki Alvin. Danki di por tabata tei. Nos a kombersá ku señor Alvin Daal dia nuebe di novèmber awor tin e proyekto Zoné ku lo bai tuma lugá den Amasia na Parera. Join si bo ta interesa Alvin at music office. Curaçao Music Office. Curaçao Music Office. Dot com. Dot com. Registra bo mes pa di forma bo por participa. Check tambe riba social media. Bo ta haña e flyer blauw cu Zuné skibi riba dje. Busca informacion cu tin riba dje pa di forma abo como artista, futuro artista, abo cu ta planea pa bay produci muziek, pa bo sa tur e cosnan cu bo tin tene cuenta cune pa loke ta trata e Hendelmentu, laga ben yama el esei aki, produsí músika i pa bo por hasi esaki un business pa bo mes komo artista. Ban pa un break, ora ku nos ta bèk nos siguiente invitado ta ei ta wardando nos kaba pa di e forma nos kòmbersá ku dele. Nos ta bèk un djis ku mas di Den Ambiente ku Louie Louie. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base, djis pasó e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. I ku bosnan Louie Louie. Dos mudos se encuentran en la calle y le dice ¡Ah! Y dice el otro, no, ya yo hablo. ¡Ah! No, porque yo fui a un médico que me dieron terapia y me enseñaron a hablar. Eso es posible. Sí, yo te voy a dar el número, dame. Pa, le apunta el número. Y al otro día en la mañana está el mudo ahí en su médico. Sí, ya sabemos para qué usted viene. Vaya a la camilla. Quítese la ropa. Y vamos a ver qué se puede hacer por usted. Coño, Dice el mudo. Tiene que quitarse la ropa. Porque lo que tengo que hacer es usted desnudo. El mudo se quita la ropa. Dice el doctor, no, los pantaloncillos también. El mudo se quita su ropa, los pantaloncillos. Ahora póngase en cuatro. El mudo se pone en cuatro. El doctor agarra la mano, le entra un puño por atrás. El mudo dice, ¡Ah! Dice el doctor, mañana vamos con la E. Bon, nos t'ei den studio y hunto cu nos nos tin Janice Vink di Hats Off to Dreams. Nos a cuminsa mustra awor y caba parti di e video caminda cu tabata tin e presentacion den cura di Hacienda Olivia un Let me mel esaki aki, un parking lot na un boerderij cu nan a transforma forma un ambiente cu den riba un djasabra nochi sumamente great. Janice, bon bini. Masha danki. Awor cu bo ta sinta aki nan ora bo a yega cay sinta, lem mi cuminsa bisa asina aki, mi cu Janice cu prome cu e podcast aki di den ambiente cu Louis start, nos tabata tin na caminda pa jazz. Ku nos yega di traha na Renaissance. Nos a traha huntu. Dje Janis a disparsé. Di repente grupo e karnaval a blo. Janis t'ei. Vink. Vink no ta deskonosí. No. Den karnaval. No. Vink ta, segun mi balance, meimei pluma ku tela, ku lijm, ku glitter, ke kos nei? Eksakto. Konta mi e kos ya. Bon, mi mama ta Hilda Vink. Anto e tabatin jumping hats pa 37 aña, ke men entretanto awo ke ami mes tin 44, dus ya bo sa pa kuantu aña mi a haña karnaval for di den kuna, ke men mi no sa nada otro ku no ta e ambiente karnavalesko ei den kas, tur e glitter tur kaminda, stench tur kaminda, pluma etcetera, dus si. Asina e Janice a ser konosí ku karnaval. Ora ku bo bisa asina Janice, praktikamente bo ta drei henter bo aña, ku bo ke òf bo no ke, ku karnaval ta ta laga nos bisa mester pasa. Ke un ta pasa un siman ku no tin un un algo di karnaval. Sí, e ta Un bon bida? pa pa un temporada no tabatin, so ora mi mama stòp ku karnaval ya nos nos tampoko no ami no tabata biba na Kòrsou, ke manera bo ta tin laga nos bisa even rust, pero e ta asina un parti di bo ku bo ta sinti su falta. Danki Dios, mi ta un persona creativo, dus mi a haña esei di mi mama, cu mi ta enjoy e parti di carnaval. Pasobra mi por imagina mi si bo ta un persona cu no ta gusta crea nada at all, bo no ta gusta e ambiente, bo no ta gusta e bomboshi, hende henter ora seca bo na casa etcetera, e por bira por ta un molester na lugar di ta un cos cu bo ta. Pero hende ora ta su bida un tin color. Mi ta pensa tambe, pero ya tin hende asina ku tin hende ku no ta gusta karnaval, tin hende ku ta bisa bo ya ami ya nan no tin nada, nan no nada ku hinter e e e E gedoe e aki. gedoe di karnaval Ta no. un bochinche, ta un Sí, lokura. Keda un lantá te lokura, mardugá, un bo no sa loko kuantu or sí, tin. ujú. Drei bintikuater Pero ora esei ta latá. kos di mas dushi. Juist. Esei ta hasi karnaval speshal pa mi. E bini huntu, e keda sin drumi, e bo ya no keda sin drumi, pero e bini huntu, keda sin drumi, e gezelligheid na sede. Gewoon e henter e parti creativo, e preparacion prome cu bay marcha. Anto marcha ta, laga nos bisa, e culminacion, Juist. e chari riba e bolo, pasobra bo ta mira bo, bo creacion, bo I bo arte den, orguyo tambe sí, ta subi ora bo sí. mira kico a te Sí, riba cay aki. exacto. E loke cu ma, Exacto. ma e vision cu mi ta tin. Exacto, sí. Hats off to dreams. Cinco aña, na ki momento Lemme e mele asina ki e idea a lanta pa nos ta keta ki ban. Bon, eigenlijk e idea semper ta tei. Numa ku ora mi a bin biba bek Kòrsou, despues di dies aña ban pa bo kustumbrá bek, bo ta, ya, bo ta na un trabou nobo, bo ke gewoon bai trankil paso al final del dia por ta un hende ta pensa un grupo di karnaval ta easy peasy, pero e ta Práktikamente kasi un full time job, ke men bo tin un responsabilidat, bo tin enkargo, ke men e no ta un kos ku bo ta hasi, bo no por tum'é lightly, laga nos bisa. Juist. Dus mi ora mi a bin bèk mi a bisa bo sa laga mi settle, laga mi gewoon kustumbrá bèk, haña mi drive na Kòrsou, anto mi ta kòrda 2018 nos ta sinta ami ku Chara, amiga di mi ku tambe ta den bestuur di di Hats Off to Dreams, nos ta sinta na salida na Santa Maria ta warda pa nos sali pasobra e tempu nos tabata den un otro grupo di karnaval. Anto el a bira wak mi, e di ku mi, pero eigenlijk dikon nos no ta kuminsá nos mes grupo di karnaval? Mi di kuné, serio bo ta? E ta manera, sí, dikon no? Mi di kuné, bo lo join, bo lo, bo lo manera sostené mi, pasobra mi di kuné, e koe ta un kos ku mi ke hasi forever, pero mi so, mi ya, mi no ke hasi un kos, un kos asina mi so. So mi sa ku mi mama, por ehèmpel, tempu ku el a lanta Jumping Hats ta, ta prima, tantanan, bo sa, ruman, famia, dus tur hende huntu asina a, a, a forma Jumping Hats. Dus ora el a bisa mi sí, mi a kuminsá manera pensa, manera, okey, mi bai wak. Ken mas mi por mane overhaal, anto parai nan mes mane kore bai se ku un par di otro amiga mi di ku nan nos ta kuminsa grupo di karnaval, nan keda wak mi, nan ta mane anyways nos ta bai jump. Dus un par di dia despues m'a invita nan bin kas, anto e ora m'a plantea e idea, anto tur hende di yes let's do it. Dus asina e Hats Off to Dreams a a gewoon start. Anto ya di mes mi bai seka mi mayornan tambe bisa nan ku oké mi ta tòg sigui ku Mi ta tuma e bandera aki pa mi Sí, sigui. sí, mi ta tòg sigui wèleswaar ku un otro nòmber pero dunando semper e honor i e gradisimentu ku eigenlijk Jumping Hats i mi mama a nifiká pa mi pa ku henter e trayektoria di karnaval. Sinku aña despues, is it worth it? It's still worth it, sí. Mi ta kere ku e amor i e pashon ku nos tin, nos kada un tin pa ku e fiesta kultural aki, e ta, bo sa kiko ta e kos Luis, e ta, mi ta kere meskos ku pa un músiko tumba ta E momento cu e por shine, e por haci loke e e ta desea pa cu areglo, letra etcetera etcetera, pa abo cu ta e persona cu ta crea carnaval ta e momento cu bo por crea, the sky is the limit, bo por haci loke bo ke, bo por crea loke bo ke, bo por bo por gewoon trece bo arte, expresa bo mes di un manera asina bunita, anto. Ainda mi ta kere, mi ta keda kere den e e parti tambe di trese nos komunidat huntu. Anto e union ei bo ta kre'é fásilmente den karnaval. Paso nos no mester ta bisiña, nos no mester ta ruman, nos no mester ta konosí, pero karnaval ta trese e hendenan huntu sin ku nan ta para ketu mes. Anto esei ta e bunita ku e e fiesta kultural aki ta hasi. Dus e ta duna bo e oportunidat di ta kreativo, di krea. Loke bo ta deseá, pero tambe e ta duna bo e oportunidat di uni ku otro anto anto lubidá rasa, koló, religion, koló polítiko, etsetera. Dus tur hende ta gewoon ban enjoy. Ban enjoy. Ora ku bo wak e desaroyo di Hats Off to Dreams awor aki, kon Fácil of kon difícil e ta pa ora ku bo kaba ku un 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 periodo ku bo tin un diseño ku bo ta kla pa ki nos ta bisti otro aña? E e tiende ta hasié fe den ora mi ta bezig esun mi a pinta esaki kaba anto mi a haña un otro un otro lokura dal mi. Ku mi tin algu otro pensá aki kaba. Kon kon e ta hasi ku bo sta? Serka nos e ta e ta varia. Por ehèmpel e promé aña ku nos a jump ku nos a bisti na Warriors of Wakanda mi tabata sa kaba ku e siguiente aña nos lo a bai na Hot Couture. E nòmbernan por ta mi no sa pero si mi sa e tema. Paso creando gewoon mi ta haña un ingeving anto mi ta mira algo anto mi ta manera hey koki mi ta kere ta un kos great pa nos hasi. Anto di asina e ta sigui bai. Dus tin ora e ta pasa pareu casi simultaneamente cu bo ta creando of bo ta preparando pa e marcha anto tin bia ya e no ta e no ta bini mesora ta e ta tuma su tempo. Anto hopi bia E tumamentu di tempu ta paso por ta bo ta laga influensha di pafó, laga nos bisa ya mi ke bisa Pone bo duda. pone bo duda, influenshá eigenlijk bo pensamentu òf den e direkshon ku bo ke bai. Paso tin un kos ku mi ta kere na Kòrsou, mi mi pensamentu pa ku karnaval ta ku lo mi Lo mi tin hopi gana pa mañan Dios kie nos por ta internacionalmente reconoci como un di por ta e islanan di mas chikitu den Caribe, of no, nos no ta esun di mas chikitu den Caribe, pero mi ke men ora bo Trinidad ta mas grandi etcetera, pero cu cu al final del dia nos ta gewoon nos tin un producto gewoon cu ta internacionalmente reconoci. Anto esey ainda no ta e caso, basta hende sa. ku tin karnaval, pero mi ke men karnaval di Kòrsou no ta manera karnaval di Brazil. Dus no ta un kos ku tur hende sa di dje. Dus pa bo yega na e nivel ei mi ta kere e manera di krea, e manera di presentá arte ta tin ku bai ku tempu, tin ku bai kambia, laga nos bisa. Anto si mi kohe por ehèmpel Aruba, ora bo kompará Karnaval di Kòrsou ku Karnaval di Aruba, entonces ta mi pensamentu, nos kreashon ta kompletamente diferente for di Aruba. Aruba ta por ehèmpel bisti na payaso, pero eigenlijk ta gewoon pluma bo ta mira i koló. Bo no ta mira e payaso. Bo no ta mira e kreashon di e payaso, por ehèmpel. Seka nos, ainda si nos ta purba di bin ku. E tema ku e trahe. Si, purba di den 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 diferente forma tòg usa mas ku nos por e tema mar'é na e loke ku e e partisipante òf e miembro ta bisti. Pa di e forma ei tòg bo ta ilustrando ku e kreashon ku bo tin ei e por ta algu mas ku djis manera ban bisti na pluma. Pero tòg nos ta un tiki tambe mará na loke ku nos a kustumbrá. Por ehèmpel, si nos ta kustumbrá ku karnaval ta multikolor, ora ku bo bisti un koló òf bo bisti dos koló, ya kaba e paña ei no ta karnavalesko pa nos mente, pa e registrashon di nos. Aha. Dus e ta tuma su tempu pa na momento ku ami por ehempel ku ta bin ku un vishon kompletamente diferente ku ora mi ta implement'é pa mi por pa hende por komprendé i apsorbé i asept'é. Dus e ta e ta tuma su tempu i e ta un un risiko al final del dia paso semper ora ku un kos ta diferente e por kai den bon tera Of e por keda zweef of e por ta kai den mal tera. Dus e ta gewoon un riesgo ku bo ta tuma, anto tin ora esei tambe por influensha e manera ku bo ta bai diseñá of ku bo ta pensando manera di oke den kua ki tema mi ta bai, kiko mi ke hasi, den ki direkshon, bo sa. Dus esei por ta tin ora ta influensha, si, e ta influensha e parti. Ultimo añanan e bai doi karnaval, e personanan ku ta partisipá ta manera riba un shopping spree. Bo ta haña nan ta bisitá diferente presentashon pa djei nan bai wak kua nan ta join si òf no. Seka bo sta na Hats Off to Dreams bo tin bo base vast ku ta kupo òf tòg bo bo tin un persentahe haltu di hendenan ku ta bezig ta shop around anto ora ku nan mira loke bo tin anto no esaki mi ke bin spesifik tal paña mi ke. No, nos tin nos tin sigur sigur un kantidat basta grandi di miembro loyal anto mi ta apresia esei un mundu pasobra al final del dia ta esei ta loke ku mi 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 ke tambe. Mi ke e e sintimentu di e famia ei. Mi ke e sintimentu di orguyo di pa kada un di e partisipante òf e miembronan ku ta forma parti di Hats Off to Dreams pa nan tambe ta orguyoso ku nan ta famia hòt. Ke men bo lo semper tin algun hende ku ta shop around, anto esei ta bini semper tambe mi ta kere na momentu ku si por ehèmpel nos a bai ku 350 miembro anto mi subi Mi bisa, ok, mi ta habri pa sinkuenta hende mas. E chèns ta ku e sinkuenta hendenan ei por ta ta shoppers. Pasobra e 350 nan ku m'a bai kuné tres aña konsekutivo òf kuater aña konsekutivo ta miembronan ku a keda bai tur aña ku bo kaba. Dus nan ta bo, laga nos bisa bo core, nan ta e hendenan ku ta loyal na bo, nan ta nan ta buska. Anto pasobra kiko ta e kos tambe mi ta kere Luis, kada persona ta buska den un grupo di karnaval Un sintimentu di belonging, ke men mi ke sinti ku mi ta forma parti di algu. Di e famia. Si, pero tin. Mi ta un primo, un prima den e den e organisashon aki. Si, tin hende ta bisa no, ami ke bai karnaval paso mi ta bai pa e bòmbòshi. Tin hende ta bisa mi ta bai karnaval pa e paña. Tin hende ta bisa ami ta bai karnaval pa e banda. Òf pa e artista spesífiko ei ku ta kanta den e banda ei, noem maar op. Dus bo tin diferente tipo di hende ku ta partisipá den karnaval, pero mi ta kere pa nos di Hats Off to Dreams nos ta buska juist esun ku ta buska pa forma parti di algu, di un kos ku ta mas ku únikamente karnaval. Dus ta e e binimentu huntu, e kompartí ku otro maske ku mi no konosé bo, e e parti di e union ku bo ta sinti falta di dje den bo komunidat, ku tòg di un forma òf otro pa un temporada mas maske ke ta kòrtiku ku bo por tòg trese e e sintimentu ei bèk. Dus sí, no nos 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 tin tur dos, pero nos nos mayoria ta tòg e famia hòt. Ah, esei ta great. Semper mi ta puntra lidernan di grupo ora ku mi topa nan i ku nos ta kombersá, kon difísil ta pa bo komplasé bo hendenan durante marsha? Kuantu hende bo tin mester pa bo por cater bo hendenan, bo FNB ku tur e kos di drai? Pasobra hopi bia nos ta wak e trahe, hende ta baila pero e loke tin patras si. Un paña kibra, kiko? Tin un hende para einan pa bira kose, pa bira drecha e e ku e bebe, sòru pa hende bebe, sòru pa hende kome, sòru pa e keda hidratá. E fasilidatnan ku mester tini. Kon grandi e kos ei ta? E ta e ta e ta sumamente grandi, pasobra al final del dia si bo ta bai por ehèmpel ku sinkushen persona, bo tin ku sa ku Ya, no ta tur 500 ta bai wc mesora, pero bo mester por tin suficiente toilet pa na momento cu den marcha un hende tin cu bai toilet, nan por bai. Esey ta un. Esey ta nifica cu bo mester tin un vehiculo, bo mester huur e toiletnan, ora e toiletnan yena, mester leeg e toiletnan, mester limpia nan constantemente ora den marcha, pasobra ya, tur hende ta haci uso di dje. Dus, e tin basta faceta hunto cune cu por ta hende no ta para ketu. P'esey mi a bisa tambe, carnaval, un grupo di carnaval no ta gewoon. An gezellig, leuk en al. E tin tra achter de schermen tin hopi kos ta sosodé ku por ta e miembro no ta para ketu na dje òf e personanan kanti kaya mes no sa. Mesun kos boluntario. Ban pa nos buska boluntario ku ta yuda durante e marcha. Manera bo a menshoná awor i si un paña kibra nos tin nos tin un ekis kantidat kantidat di persona ku ta kana den marcha ku nos ku ta yuda pa si ah mi boton a lòs òf mi sapato a kibra òf loke sea pa nan por yuda bo ku esei. Bo tin nos tin serka nos mes nos tin EHBO Den grupo mes. Sí, nos tin personanan ku ta EHBO opgeleid pa nan por kana mei pa si un hende bira malu te pa nos por yega na Rode Kruis òf loke sea nan por fasilitá esei. Bo tin nos tin den e marcha nos tin Algun mobile bars, dikon? Paso nos ta kere e ta mas fásil na momento ku bo tin e bar chikitunan ei ku e miembro mes por yega serka anto tuma pidi su ku e bebe anto i bo tin hende ku ta parti ku e bebe tambe pa bo por laga nos bisa minimalisa e waste di ku e kome i ku e bebe òf ya ku e kome no tantu pero ku e bebe bo ta hasi di e forma ei paso si mi saka for e bar Un krat tur na cola, anto eigenlijk mayoria di hende ta bebe Sprite. Ata mi tur ke cola mi tin ku basha nan afó. Dus di e forma ei nos ta purba tambe pa ku waste hasiel asina. Kuminda, mesun kos, bo tin un kantidat di hende ku ta tuma e hapjesnan, kuminsá di patras bin dilanti, di dilanti bin patras etsetera pa sòru pa tur hende haña. Pero awor si toevallig nèt bo bai tualèt anto bo no a haña, Nos ta bisa miembronan semper, si bo tin hamber, si bo no a haña whatever, bin na bar, semper tin koe kome. Dus nos ta purba di cater mas ku nos por, pero e ta e ta hopi dificil. Paso, por ehempel, e hende A A ke tende tumba so henter marcha, e hende B ke tende road fire so, e hende C ke tende un mix, e hende D no ta wòri kiko toka. Ke men al final del dia Bo ta haña bo tòg ku, ya, e aña aki nan a toka muchu tumba, aña pasá nan a toka asina. Dus, it is what it is. Ta defendé, dependé ki ora e e dalnan si òf no. Riba pantaya awor ki nos ta mira dos dje modelonan ku a presentá riba e dia ku a presentá e trahe. Kuantu model di paña bosan tin, kon ta bisa, ku bosan ta E hende por scoge for di dje, laat mi bisa asina. Bon, pa general nos tin sinku model di hende muhé, sinku model di hende homber. Ok. Esei ta, segun mi for di e promé aña nos ta tin sinku of kuater, mi ta kòrda. Pero kon tal nos tin sinku di hende muhé, sinku di hende homber. Nos tin e sekshon limitá, esei ta un model di hende muhé, un model di hende homber. Anto e aña aki. Ku ta esnan ku ta blou? Na blou, si. Si. Anto e aña aki nos tin un sekshon mas. Ku ya. Nos, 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 nos den nos den kas ta yama e forma bo crew. Anto e sekshon ei a bini paso nos mes, nos seis di bestuur, nos no ta jump djadumingu, nos ta jump djamars. Puro paso, ya, djadumingu ainda bo sa por ta tin kinderziektes, bo ke, bo tin ku kana bai bin hasi atendé esaki esei, anto di ku e paña bisti mi sa e ta, e no, si, e no ta sinti dushi. Mi ta kere algun di e miembronan si lo haña fantastis pa nan kana den nan paña, anto mi a primintí nan e aña aki es ku ke tin mag di bai fe djadumingu ku nan paña bistí, pero pa ami mes personal mi ta haña el e mas fásil ora ku mi por move. Dus, pero biniendo bèk e miembronan ta keda sorprendí ora nan mira nos paso nos tur seis, Sí, esaki ta forma bo kru. Nos tur seis ta bisti mes mesun paña. Anto nos tur, niun di seis no ta mesun bou, nos no ta mesun haltu, nos no tin, nos, nos tur tin nos size, pero mi ta sòru di diseñá algu tòg ku ta fit nos kada un su body. Anto, pa e motibu ei e aña aki nos a bin ku forma bo kru, ku e ora ei bo ta forma un grupo di minimal sinku persona. Anto ora mi ta sinta huntu ku boso, mi ta diseñá un paña, pero di tur hende, dus den e grupito ei, nan tur tin ku bisti si e mesun modèl, meskos ku nos di bestuur, por ehèmpel. Anto ora bo ta haña e gevoel ku bo sa, tòg bo tin algu special, bo tin algu diferente for di sobrá. Dus esei ta eigenlijk e pensamentu tras di esaki. E trahenan di, por ehèmpel, NJ Roosje a tele awor aki riba pantaya. Esei ta VIP. Esei ta VIP. Dai mi puntra awor aki, kon ta ku interes? Nos hendenan ta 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 ègt VIP oriented? Tin un grupo ku ta ku ta laat nos bisa ta interesá pa Bo sa. Dai mi wak kiko apart bo tin pa mi keda Talbis a yega. E ta e ta varia. Pasobra mi ta nota si ku den gruponan mas grandi, por ehèmpel Seca, Estreno, Alegria, vise versa, tin bastante hende pa pa un par di aña konsekutivo ta bai VIP. Pero atrobe esei ta e, mi ta kere e persona ègt karnavalesko ei ku ke bai show. Entretanto nos mayoria ta bai pa e gezelligheid. Dus e ora ei por ta einan tòg por no tin asina tantu hende ku ta bai pa e show di nan paña, di nan trahe, pero sino mas pa e ambiente, e gezelligheid. Dus e t'ei sí, pero e no ta na gran eskala kompará ku I pa i i tambe e parti finansiero, un VIP ta kosta muchu mas ku un un trahe general. Dus yo reportá bo ta overweeg tambe bisa bon ta dos marcha mi ta gana pa mi bai gasta e sèn ei tòg mi ta enjoy ta gewoon den tur hende, gosa, baila etcetera dus mi ta bai gewoon general. Dus e ta varia gewoon. Kon ki bo pensamentu di bo mes personal ta un trahe kargá? Ku hopi kos òf un trahe pa mi manera bo indiká awor ei pa nos ban ban gosa? Et mi ta kere ta depende di e tema. Tin tema ta eksigí pa bo tin hopi kos. Anto tin tema ta juist fásil, lihé, anto bo no mester di hopi kos. Dus kada tema mi ta kere ta mará si na na. Na sierto elementonan ku ta hasi e paña e e wow effect den mi persepshon anto. Pero mi ta kere ku nos hendenan no ke jump ku kosnan grandi mas. Antes mi por kòrda tempu di jumping hats ta Headpiece grandi, shoulder piece grandi, paña grandi. Road piece. Sí. Awor ke mi bin ke kos ei mi ta kere nan ta keda wak mi mene ami no ta bai bisti Onda. koi. Of si nan si nan bistié mes, nan ta bistié na Santa Maria, pero ni ora ku nos a mane kana dos minuut, nan a kita nan tur ta bentá riba trailer of nan a duna hende kanti kaya. Anto Sí. esei mi ta haña jammer pasobra al final del dia pa ami e kos mas satisfaktorio ta ku e hende ta bisti su Trahe completo for di comienzo te na final. Anto esei ta duna mi e indikashon ku uno e trahe tabata kómodo, e trahe tabata, bo sa, un kos ku e hende por jump kuné, enjoy, pero ami por a duna un show pa e hendenan kant'i kaya tambe. Pasobra mi ta kere e kos mas laf ta ku ora e grupo pasa kant'i anto abo kant'i kaya ta pará anto bo ta mira tur hende sin headpiece, sin shoulder piece, sin ke men kon mitar paña bistí. Anto ri no ta un. E ta deslusí e grupo kompleto. Sí, bo no ta dunando un show. Dus e e e balansa pa bo haña entre e parti kreativo pa e ta tòg e wow pa abo ku ta krea i e i e komodidat pa e miembro, esei ta tòg ainda un tiki nit vergezocht pero bo mester bo mester bringa un tiki p'e. Sí, bo mester yega na e e halfway. Meet meet each other Meet each other halfway. Pa bo por sigui bai ori. Muziek pa binti binti sinku. Ke a pas'é? No, ke men kiko mas tin di loke ku ta e house band? Nos house band, si. Nos tin nos house band ku ta Dreams. Nos tin for di aña pasá tambe nos tin Jay Stacks. Sí. Ku ta, ya, un yu Kòrsou. El a bai biba Hulanda wèliswaar, pero e ta bin pa karnaval. Nos tin DJ Mitch tambe. Mi ker sa nos tin algun artista ku ta bini, pero eseinan ainda ta den pipeline, dus mi no por bisa presis presis ken te ora ku nan kabi konfirmá. Pero nos ta purba di tra nos ta trata anto pasobra antes nos no nos no tabata tin un área ku tabata pa DJ so. Nos tabata tin semper eigenlijk DJ riba nos banda. Riba e trailer huntu ku banda. Si, ya asina e banda por sikiera Haña haña rosea. un half uurtje asina e ta haña eventjes un tiki rust. Pero aña pasá e ora nos a, si, bon ya karnaval ku a pasa aki nos a amplia ku un trailer mas, anto esei ta e, ya nos a yam'é e DJ area. Anto de einan nos tin DJ, anto serka e banda semper nos tin guest stars ta bin. Pero e guest starnan semper ta un, ya no te na final, pero mi ta kere pa mas banda di december, januari nos tin confirmacion di tur, dependiendo di kua ku kua gruponan mes ta bai, kon leu e gruponan ta fe otro, dus tur e kos ei tambe ta un rol. Pasobra kon ku bai bin tin cierto. Sistema ku ta ser implementá pa ku marcha ku tòg no ta semper ta faboresé tur e gruponan. Dus ya, einan bo tin ku gewoon do met wat je met wat je hebt. Kiko ta e eventonan ku bosan tin pendiente awor aki pa rekoudá fondo, aktividatnan ku bosan ta bay organisá? Bo sa, esei ta un kos ku for di de laster bia ku nos a organisá un fundraising tabata Rei di Kaya na Tele Curaçao. Esei tabata nos de laster fundraising. Nos miembronan tòg no ta asina No, mi ta gaña pasobra nos a hasi hake tambe e siguiente aña huntu ku estreno i manchinan, pero nos miembronan no ta asina hebberig pa pa do mee ku fundraising. Nan ta preferá paga e sèn gewoon adishonal. Anto rei pa nos tin e hassle i e trabou pa bo por kore tras di tur hende, bo a bende bo karchi, bo no a bende bo karchi, etcetera. Nos a skohe e ora pa laga esei. Dus nos no ta organisando ningun tipo di fundraising. Nos lo ke hasi algu si den kuadro di nos di sinku aniversario. Pur paso mi ta kere ku e ta bal la pena pa nos selebrá si ku nos tin sinku aña ta bai. Anto Dios duna nos forsa i salú pa nos por sigui sinku aña mas. Pero esei nos ta trahando riba dje, pero lo e bira algu ku si e konkretisá lo e bira algu despues di karnaval. Ah, ok. Mi, let me wel eens mi último pregunta. Tres kos, no trae kara, tres kos. Tres punto ku bo ta kere ku lo yuda desaroyo di nos karnaval. Kiko, segun abo, Na mi tres punto di bo ku bo ta bisa ku e kos aki ta ta shake nos karnaval pa nos sigui bai p'e próksimo añanan. Mi ta kere ku si nos tuma karnaval komo un produkto. na serio. Anto mi ta bisa nos, ora mi bisa nos mi ta bisa por ta ya mi sa ku mi mester bisa gobièrnu pero mi ta bisa Kòrsou kompleto. Si nos mira karnaval komo un produkto ku bo por merkadiá anto bo por di bèrdat gana sèn kuné, mi ta kere esei lo faboresé nos kada un riba e pais aki. Dikon? Paso awor aki. Por ehèmpel, hotèlnan ta yena ku turista ku ta bin wak karnaval. Pero mi ta duda, òf ami no sa anto, ku e hotèlnan ta kontribuí nada kuné na pa pa niun grupo di karnaval ni pa organisashon di karnaval. Ke men tin sierto área ku ta keda un tiki grey, laga nos bisa, ku al final del dia mi ta bisa si tur hende ta duna un granito, Pa bo por mehorá e produkto, e ora ei bo tin algu ku bo por ègt broma kuné, ku bo por bo por di bèrdat merkadiá i gana su bo e sèn kuné. Anto tur hende, e bolo ta grandi sufisiente, anto di tur hende por ègt di bèrdat gosa di dje. Awor ki nos ta tòg, na mi pareser, un tiki limitá, paso bo ta keda ons kent ons. Bo no ta bai afó ku loke bo tin. Car rentals, diferente negoshi kanti kaya, tur e chinesnan ku ta bende nan ijs ku limonada etcetera. Mi tin sigur ku den temporada di karnaval nan ta traha nan bon sèn, pasobra no ta un marcha tin, ta diferente marcha. Pero e e bijdrage, e kontribushon na e e produkto mes no ta no t'ei. Anto si mañan djis ke bo bisa, awel bo sa no ta bai tin karnaval manera durante covid no ta tin karnaval, ki impakto ekonómiko esaki tabata tin? Paso mi ta kere e ta un tiki difísil pa bo midié nèt den covid, paso covid ta tin un impakto ekonómiko hopi grandi den den tur área. Eksakto, dus bo no por bai bisa anta paso no ta tin karnaval, paso ya tabata covid. Pero Imagina bo no tin carnaval, no tin covid, no tin yunchi coni, pero gewoon no tin carnaval. Con bo ta midi di berdad kico ta e impacto economico cu carnaval tin riba e pais aki? Anto e ora ei bo por bisa, wow, pa bo sa ki balor e producto carnaval ei tin. Nos esei ta un cos cu mi ta pensa, mane si mañan djis ke nos di berdad tu mena ser, anto nos echt haci un bon onderzoek, anto nos mane. Tuma nos tempu, anto make sure ku e koke no ta, nos no ta tum'é lightly, lo bo tin algu gewoon ku bo ta bisa ok nos por para mañan Dios ke den top pa ku nos nos fiesta kultural. E otro mi ta kere tambe e echo ku nos gruponan mes ta Nos no ta no ta tur grupo ta traha mesun huntu. Al final del dia ta un karnaval tin. Al final del dia ta huntu nos ta forma karnaval, huntu nos ta karnaval. Dus e echo ku por ehèmpel bo ta hasi un artista eksklusivo pa bo so, pa bo grupo, e no mester pasobra bo tin bo miembronan, bo miembronan t'ei serka bo paso abo ta brinda diferente kos. E no ta, nan no ta bin pa e kantante ei so, por ehèmpel. Nan ta bin pa diferente otro kos. Dus dikon no share? Dikon no kompartí? Ke men si nos ta biba, si nos no por kompartí ku otro, ki ta e mensahe ku nos ta duna? Pasobra pa ami e ta zona manera, oke, ami ta tuma Luis eksklusivo pasobra mi sa sigur ku mi miembronan ta keda serka mi. No, e loke ku bo ta brinda bo miembro, Excepto ke men besides Luis esey ta pa e motibo. Esey ta e pakete completo ku bo tin brinda. Exacto, exacto. Anto no Luis. Luis ta bin acerca adicional pa bo manera caba di haci e experiencia ey pa e persona wow. Dus mi ta kere si den un un setting asina tambe nos ta nos por traha un tiki mas uni cu otro, nos cada un por disfruta mucho mas y bo por brinda mas hende e experiencia durante carnaval. Anto e otro mi ta kere ta e mi ta kere e e grupo Kantikaya. E grupo Kantikaya ta e grupo di mas grandi. Pero e grupo Kantikaya no semper ta Mi ta kere kope ya no mi por bisa koperá pero nan. Het gras is altijd groener bij de buren. Sí. Anto e ta hopi fácil pa bo para pafó kritiká, pasobra no no ta abo ta hasié. Anto no tin karnaval sin no tin grupo, pero no tin gru no tin karnaval tampoko si no tin e grupo di mas grandi kanti kaya pa para wak e grupo pasa. Pero si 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 huntu nos no por sostené otro e ta Mi ta bisa critica semper ta bon bini, pero un critica con constructivo. Anto hopi bia mane bo ta mira e gruponan ta presenta anto hendenan ta comment riba social media etcetera anto hopi bia por ta ta hende cu no ta ni bay carnaval. Anto mi a mira cu un hende cu di un otro grupo a Saka un komunikado bisa bo sa ta fásil pa abo ku no ta den grupo kritiká pero bon sa kuantu trabou e grupo tin kuantu kos e ta hasi pa por trese e grupo ei riba kaya. Anto mi ta bisa si bèrdat e kos ei ta un kos e ta hasi doló pasobra na momentu ku e grupo ta prepará e ta hasi tantu trabou tantu esfuerso hinka masha hopi sèn mes pa bin duna un show pasobra ta un show al final e ta. Anto abo para einan ta para critica, mi ta bisa wow, ke men abo a paga por ta 125 florin pa bo para, anto that's it. Pero e participante a paga su bon cen. E grupo tin cu. Su responsabilidad. Dus esey mi ta kere cu si nos por siña ta un tiki mas empático cu otro. Ke men bo por tin bo opinion, pasobra ke men bo tur hende tin derechi, pero e manera ku bo ta ekspres'é, si nos por hasiel ku un tiki mas rèspèt, di un manera mas konstruktivo, mi ta kere nos kada un lo apresiá esei, pasobra al final del dia ta ku hopi amor, hopi dedikashon kada un grupo ta krea Loke ku nan ta presentá, sea ku e ta kai na bo agrado òf nò, pero e e kada hende ta hinka hopi tempu i energia i sèn pa nan por trese un grupo di karnaval den kaya. Dus esei mi ta kere ta un un kos tambe ku lo mi ta deseá pa pa por kambia. Pasobra al final del dia si nos keda kibra otro ta yega un dia ku por ta nos tur ta bisa okey anto ta kla, no tin mester mas, nos ta legu mai karnaval, entonces esei lo bo no ke. Paso Kòrsou sin karnaval no ta Kòrsou. Juist. Mrs. Vink, Yes. thank you. Danki na bo. Danki pa aseptá e invitashon pa bini. Nos ta keda pendiente si boso a mester di kalke sosten òf apoyo den kalke Claro. proyekto ku boso ta bezig kuné komo grupo. Nos ta abrí pa di e forma i nos kontribuí tambe i pa boso por tei next time Yes, masha den danki. entrevista serka nos aki den den ambiente ku Louie Louie. Thank you very much. Danki na bo. Bon, sigur. Nos a kombersá ku Janice Vink, lider di grupo Hats Off to Dreams. Nan tambe ta pendiente pa Karnaval 2025 ku nan Burning Passion, korekto? Korekto, si. Juist. Nan ta pendiente ku nan Burning Passion. Shownan, pa nos tabata un plaser di por a kompañá bo durante di e anochi aki. Nos tabata tin tres invitado ku a bini ku nos a kombersá ku nel, Chanel de Law, Nos a kombersá tambe ku Alvin Daly i último aki tambe nos a kombersá ku Janice Vink di Hats Off to Dreams. Tabata un plaser di por a kompañá bo durante di e anochi aki. Keda pendiente otro siman. Nos tin nos siguiente edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Felis anochi! ¿Cuál es la diferencia entre vegano y ¿cuál es lo otro? Vegetariano. Vegetariano. ¿Pero es lo mismo? No, porque el, el vegetariano puede comer huevo y leche. ¡Ay, qué antojo! y tú no comes eso. Digo, I ku bosnan Louie Louie.